Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following mini cars here. So now let's check with me right now. Our first one is a monster truck with cute colors. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រភេទ monster truck ជាមួយនឹងពណ៌ design ស្អាត Next one, another monster truck. បាទនេះគឺជាប្រភេទ land monster truck ដែលមានពណ៌បាទ cute with number 33 បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានសម្រាប់គេដឹកឡានផ្សេងឡានតូចៗហ្នឹងទៅកាន់ក្រាស់លក់ឡានបាទជាមួយនឹង sunflower head បាទក្បាលរូបផ្កាជក់រត់excavator បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ excavator. Wow, very nice. Yellow excavator. How about this one? Bulldozer. បាទ bulldozer បាទប្រភេទឡានគៀដី very nice. បាទអានេះក៏គឺជាប្រភេទ monster truck ដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រភេទ monster truck ប្រភេទ land off road បាទប្រភេទ land off road បាទមើលដល់កន្លាកង់ដល់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទកន្លាកង់ជ្រៅ off road car. Pick up car បាទប្រភេទឡាន pick up white color. How about this one? Mini airplane with two tails. Mini airplane with two tails. Mini excavator. បាទ mini excavator អ្នកទាំងអស់គ្នានេះ excavator. Yellow bus. បាទ yellow bus ដានក្រុងពណ៌លឿងCement mixer truck អ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ cement mixer truck ឡានក្លុកស៊ីម៉ង Hero បាទ Hero nice Hero. Cute bus. Okay everybody, if you like this video, please let me know by comment, like, and especially click the subscribe button. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy every time, everywhere. Thank you for watching.